Ben oyuncuyum arkadaşım ve hani ben oyuncu kalacağım. Oyuncuyum, oyuncu kalacağım. O yüzden sosyal medyada da yapacağım işbirliklerinde hep şey istiyordum. Yani televizyonda mutlaka yani ya da hep bilinen markalar olsun ki orası işte benim mini televizyonum olabilir falan ama tabii ki de şu anda geldiğimiz noktada herkes zaten baş başına bir influencer. Ben hala biraz daha o konuda temkinliyim. Çünkü bir duruşumun da olması gerektiğini her zaman savunanlardanım ya da Ki var. bunun için çabalayanlardanım diyelim. Sırf işte evet çok önemli ama 3-5 kuruş kazanmak için de ağzımdan bu oynadığım dizilerde de bu geçerli. Yani inanmadığım bir şeyi o benim ağzımdan çıkarken ben inanmıyorsam bunu hiç kimseye inandıramam. O yüzden temkinli davranıyorum ama tabii ki de yanlış da bulmuyorum.